Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman subscriber saya dimanapun Anda berada, bagaimana kabar kalian semua? Saya doakan kalian dalam keadaan sehat walafiat, juga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada saat ini musimnya kurang enak ya teman-teman. Kadang sedikit-sedikit hujan, sedikit-sedikit panas. Nah, itu yang banyak menyebabkan timbulnya penyakit, terutama penyakit batuk. Nah, apalagi batuk itu terjadi pada anak-anak ya, atau kesayangan kita, buah hati kita. Nah, tentunya apa yang dirasa, tentunya Anda juga akan merasa khawatir. Nah, di sini saya akan memberikan sebuah solusi atau resep untuk mengatasi masalah batuk pada anak-anak dengan menggunakan sebuah bahan herbal atau tanaman herbal yang dimana diyakini sudah turun-temurun dapat menyembuhkan penyakit batuk tersebut. Nah, di sini saya menggunakan dari sebuah bunga. Ya teman-teman, diperhatikan bunga dari tanaman belimbing wuluh. Nah, yang kita gunakan di sini adalah bunganya saja. Jadi bukan buahnya ya teman-teman. Jadi saya di sini menunjukkan buahnya agar teman-teman tahu bahwa ini jenis bunga dari belimbing wuluh yang buahnya seperti ini. Nah, bagaimana cara untuk bunga belimbing wuluh dijadikan sebagai obat batuk? Simak terus ya teman-teman video ini sampai selesai. Nah, tetap saya ingatkan bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan klik tombol subscribe, lalu aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering, supaya kalianlah yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru. Nah, yang pertama kita persiapkan adalah kurang lebihnya 1 genggam dari bunga belimbing wuluh. Kemudian kita cuci terlebih dahulu ya teman-teman, agar tidak ada kotoran yang melekat pada bunga ini. Setelah itu kita rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Jadi takarannya adalah 1 genggam bunga dari belimbing wuluh dengan 3 air gelas. Kemudian kita didihkan hingga airnya kira-kira menjadi 2 gelas. Kenapa menjadi 2 gelas? Karena kita akan dijadikan 2 kali konsumsi, yang dimana 2 kali dalam 1 hari ya teman-teman. Jadi masing-masing 1 gelas. Jadi sekali seduh seperti itu. Insya Allah masalah batuk anak Anda akan segera berangsur membaik ya teman-teman, tanpa harus menggunakan obat-obatan kimia. Nah, cara ini sudah terbukti dari zaman dahulu ya. Sewaktu saya masih kecil sudah ada pengobatan dengan cara yang seperti ini. Nah, jika teman-teman memiliki madu, boleh ditambahkan sedikit dengan madu. Nah, itulah yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat bagi Anda sekalian yang ada di rumah, juga bermanfaat untuk seluruh umat yang ada di sini yang suka dengan pengobatan secara herbal. Baik, terima kasih. Jangan lupa dukung terus channel ini ya teman-teman, agar semakin berkembang dan bermanfaat. Jangan lupa like, di-share, dan komennya. Selamat mencoba, salam sehat selalu buat keluarga Anda di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.